Alam Putra SD. Bima Tala Aditya Putra Doni dari SD Peserta juri, juri 1, juri 2, juri 3, juri 4, juri 5, juri 6, juri 7, juri 8. Para juri, inilah penampilan peserta ketiga, Bima Tala Aditya Putra Doni dari SD Hang Tuah. Memasuki Ngeri, ngeri, ngeri. Tiga, dua, satu. Waktu yang digunakan 1 menit 25 detik. 1 menit 25 detik.